¿Qué tal mis queridos guerreros? Mi nombre es Diego, bienvenidos a su canal Resentimiento Latino. En esta ocasión les traigo el tutorial para tocar en zampoña malta, la alabanza al Padre Nuestro. En la descripción del video pueden encontrar un enlace que les permite descargar un archivo para que puedan ver las notas de la canción que les voy a presentar a continuación. Así que tomen todo su malta y comenzamos. Bueno compañeros, vamos a comenzar con la parte de la primera zampoña, que es la malta. La mayoría de ustedes conocen esta canción. Les voy a mostrar que yo la dividí en 7 frases. Les voy a mostrar frase por frase. Va a aparecer en sus pantallas cómo se ejecuta cada nota. Animación, Dylan. Solo ubica dónde está la nota de mi. 4. Ubícala en tu zampoña y vamos a comenzar con la primera frase. Dice número 1 y es así. Frase número 2. Frase número 3. Se repite. Frase número 4. Frase número 5. Frase número 6. Y séptima y última frase dice: esas son las notas que corresponden a la primera zampoña. Va a haber ocasiones, compañero, en la que tú tengas tu zampoña y llegues a tocar y va a haber varios compañeros que también tocan. Si quieres oírte más pro, y lo que yo hago es sacar esta segunda de acuerdo al acorde en el que estamos tocando. Recordemos que estamos en la tonalidad de mi menor. Vamos a estar recorridos una caña, en otras palabras. Se va a ir de esta manera, con mayor armonía. Ahora sí, yo tengo entendido, la mayoría de ustedes fabrican sus instrumentos. Algo que sí les voy a sugerir para poder hacer esta segunda voz es que agreguen en la caña grave la nota de Si 3. Comienza en Si 3, Si, luego Do 4, Re 4, Mi 4 y así sucesivamente como está tu malta. Para poder hacer esta segunda es necesario esa nota de Si. Lo que sigue es esto. Ustedes si bajan en la parte de la hoja que les estoy dando, donde descargaron, dice malta número 2 y les voy a mostrar frase por frase igual, de la 1 a la 7, ¿de acuerdo? Entonces cuando ustedes lleguen con sus compañeros a tocar, si quieren oírse más pro, ahí les va. Primera frase, diría más o menos así. Segunda frase. Tercera frase. Se repite. Siguiente frase. Siguiente frase. Sexta frase. Y última frase. Y bueno, eso fue en cuanto a la segunda zampoña. Claro que si ustedes gustan, otra manera de acompañar la primera zampoña es con la zampoña zanca, es decir, que la malta toque la primera con un registro medio y tú toques exactamente lo mismo pero con el registro grave, el de la zanca. Viene de ahí. Aquí está la zanca. Básicamente es lo mismo, empezando desde el Mi, de acuerdo a la primera zampoña, solo que se va a ir más grave y se oye más o menos así. Escucha cómo se oye la primera y la segunda zampoña juntos. Ahora escucha cómo se oye la zampoña, la primera, junto con la zanca.
cómo se oyen las tres, compañero. Ya. Bueno, compañeros, eso ha sido todo. Espero les haya gustado este tutorial. Ahora ya pueden ustedes hacer un ensamble de zampoña. Y pues déjanos en los comentarios qué alabanza te gustaría escuchar, si te gustó este video, cómo te gustaron, si se oyen mejor las dos maltas, la malta con la zanca, si se oyen bien las tres juntas. Escríbenos en los comentarios. Recuerda, compañero, que los likes son para Dios. Y si te gustó este video, transmítelo. Gracias.